Véchou, hag gwalarm neus dalc'het, hag c'hoant goulet gant Pierret Kermoal, komz dom deus roparsemoun, dres peogwir ma vije kebe roparsemoun dalc'het penn-da-benn ar gelaouense, gwalarm moarvat a vije bet pat daou petriblo ar mat pelzo, quoi. Moarvat, ya. Zonket hag evezan brevet a zen, kechio. Ah, trugare, bezo... Ya, digarez bezo dizamper prawar kant ar binvioù ar nevez. Que setu. Ya, gure youl roparsemont eo en deus dalc'het gwalarn e pat deus naon da glor. Hag soñjal a ran, alias e kaverian gant malmanstrez. A speret ar vro, a zo bet meneget a ze diouztu. Speret ar vro, a zo bet, enfin, gelaouen eve, hag a zo bet embranet var pevar miz, peder niveren. Hag o vezar ma kave da malmanch, e oa ket begret ar bers en doa c'hant, eh ben, en deus dastumet ar pezh ar c'hele eus an skouerennoù, a plantet an tan e bars, alezet. Bon. Se zo en doare, enfin, malmanch oa malmanch, gwer o parsemont oa disañval, met sellet meuz, e sell d'ar gozeadenman, evel just meus adlennet ar manifesto egalek a ze gant gwalarn, a neuze a ze evel startijen d'ar yaouan kiz, hag ners, hag niz o vant d'ober andraman, hag evit ar rechkenta, hag evo, bon, setu, mat, tud yaouank, hag o matre, hag goude, lennet meuz, goude meuz gret ar atos, evel just, pennat diveza ur breizat ur c'had kavout breiz. A levr zo bet embannet en naon te kontregon, pennat vo vez skrivet a blo a-raok. Hag embannet var gwalarn e zo gwalarn naon te kontregon, ma ne fazi anket. Hag neuze a ze me zo beskoet gant an ton disañvel. Hag a ze e an valro parsemont melkonius. Lavarout a ra, ya mesonjet din e vije awal gant galout ar genet evit atsevel speret ur bobl. Merzout a ra, neket a war. Hag se a lakanezan trist. Bon, met, bon, evel just ne zis plegant ket pur tud al a raio, mar se tout ar pez a zo begret gant gwalarn, donc spen al lenegez. Hag dalc'het a bountet a broudet gant roparsemont e unan, e pep doare gant e oen e yon ive diouzret. Met ne fall din lavarout eo a ze, ma fall d'ur malmanch goude ar pez a sell evel ar c'hwitadenn, goude peder niveren ze gelaouen, a leze da gweza, bon, ken dalc'het en deus da skriva hag al evel just, met en an te kontregon, e verz roparsemont, bon, e voret ober an traoù en un doareal. Hag e lavar, red vo ober mui ouz mui a labour kevredig ezel. E mez an petra eo al labour kevredig ezel, se zo ar pez a zo begret dija gant boulc'het gant gwalarn, mez eus al lenegez, ne venin ket pep tra ken evet, me soñjal a ran e leorioù a vugale da skouer, skol ober vo bet krouet da ma... Enfin, ne oufen ket lavarout peus ur bloaz. Fin, forzh penaos evit deski, evit stuma, hag evit ar vugale, ve zo pouezustre. Daoust hag e zo bet digaloneket e oa un tomik, morvat en an te kontregon. Lezet en deus an traoù davon, evit se tammevet. Bon, red oa ober an traoù en dore isanvel, gret en deus. Hag en dalc'het, hag betek ar brezel evel maouzer, hag lavarout a rafen zoken, goude trubulioù ar brezel hag ar pez en deus ranket gouzanf, edulen en deus ken dalc'het. Gant e ero, lenegel dreistol, traoù aliveer. Me fall din lavarout e oa e youl en deus broudet an dezan, betek fin e vue, a ben ar fin, da genderel gant an ero en doa boulc'het e naon te kant gen pemp. Trugarez, ma c'hoant goulenn gant Tristan, bremañ,